Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Segala puji bagi Allah Ta'ala atas segala nikmat dan sempurnalah segala kebaikan yang berada di dalamnya. Tapi ketika Rasulullah dalam keadaan mendapatkan yang namanya ujian, mendapatkan musibah, bahkan mendapatkan fitnah daripada kaum kafir Quraisy setempat pada terdahulu, maka Nabi terus bersyukur kepada Allah Ta'ala dengan ucapan, "Alhamdulillahi fi kulli hal." Segala puji bagi Allah Ta'ala atas segala sesuatu hal di setiap kondisi. Makanya kalau kita cinta kepada Nabi, maka turuti Nabi, contoh kepada Nabi. Nabi itu dalam hidupnya tidak pernah berkeluh kesah, sering bersyukur kepada Allah Ta'ala. "Ustaz, mestikah kami bersyukur pada malam hari ini, Pak Ustaz? Sedangkan orang tua kami Allah Ta'ala panggil kembali. Ustaz, kenapa kami mesti bersyukur sedangkan ada kami punya keluarga, kerabat, bahkan tetangga kami Allah Ta'ala titipkan ujian dalam hidupnya berupa musibah kematian?" Inilah sebabnya kenapa kita mesti bersyukur sekalipun dalam keadaan kita tertimpa musibah. Karena kenapa? Allah Ta'ala titipkan yang namanya nikmat, dua nikmat ini yang terkadang kita biasa lupakan. Akan tetapi pada malam hari ini Allah Ta'ala berikan dua nikmat tersebut, sehingga jangan pernah sia-siakan nikmat tersebut. Di mana nikmat yang pertama, kata Allah Ta'ala kepada kita, "Wahai manusia, wahai rupa tau, kusare asengko ri kanaya nikmatus siha, nikmat kesehatan." Alhamdulillah, hari ini kita sehat. Pentingnya yang namanya sehat. Mungkin nia' kapang sari'battanta, nia' kapang bija-bijanta, ero' tonji battu rinni. Akan tetapi Allah Ta'ala tidak titipkan sehat dalam hidupnya. Makanya kita yang hadir pada malam hari ini bersyukurlah kepada Allah Ta'ala karena Allah Ta'ala titipkan sehat dalam hidup kita. Yang kedua, yakni nikmat keimanan. Ini sehat dan iman yang mesti kita jaga dalam diri kita. Sehingga sehat dan iman ini yang menghantarkan kita untuk datang bertakziah. Sudah tiga malam kita datang bertakziah. Apa sih esensi daripada takziah tersebut? Esensinya takziah menghibur keluarga, mengokohkan dan menguatkan hati daripada orang yang telah berduka. Akan tetapi ada daripada esensi yang paling besar yang mesti kita kejar. Apa itu? Ada beberapa hal. Yang pertama, maka kita yang hadir pada malam hari ini tabe'. Kupala' aseng di hatita yang begitu ikhlas, yang paling mendalam, tolong diikhlaskan atas kesalahan dan dosa daripada almarhumah yang telah meninggal dunia. Karena yang namanya manusia, Bapak Ibu, pasti nia' salana, pasti nia' dosana. Tena nia' rikana rupa tau attallasaka ri linoa, tena nia' dosana siagang salana, terkecuali Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para nabi-nabi terdahulu mempunyai salah dan dosa, Bapak Ibu. Satu contoh, Nabiullah Adam. Satuji kesalahannya Nabiullah Adam yang dilakukan di dalam surga, akan tetapi Allah Ta'ala murka. Diabadikan dalam Quran, apa kata Allah Ta'ala? "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannah." Nakana Allah Ta'ala siagang Adam, "Oh Adam, kupa'jariko anjari rupa tau, kupattallasakko mae ri lalang suruga, kanre eroka nukanre, pake eroka nupake, inung eroka nuinung." Tapi apa nakana Allah Ta'ala? "Se'remo Adam, teako langgaraki peraturangku Adam." Apa peraturannya Allah Ta'ala? "Wala taqraba hadhihi syajarah." Jangan pernah engkau mendekati daripada pohon itu, wahai Adam. Karena pohon itu tidak baik untukmu. Akan tetapi apa yang dilakukan oleh Nabiullah Adam? Ternyata Nabiullah Adam terpengaruh dengan bisikan syaitan laknatullah. Fawaswasa lahuma syaitanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sau'atihima. Nakana setanga siagang Nabiullah Adam, "Oh Adam, rampiki minjo poko'-pokoka, tenanja nalarro Allah Ta'ala." Le'ba'na narampika, a'bisi-bisiki setanga, nakana setanga siagang Adam, "Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarah." Punna nukanre injo poko'-pokoka, rapponna injo poko'-pokoka Adam, maka napanjariko Allah Ta'ala sebagai malaikat. Takkala Nabiullah Adam terpengaruh dengan bisikan daripada syaitan laknatullah, maka Nabiullah Adam memakan buah khuldi. Murka Allah Ta'ala, Allah Ta'ala melemparkan Nabiullah Adam dari dalam surga menuju dunia. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, 80 tahun Nabiullah Adam dalam keadaan bertobat kepada Allah Ta'ala, beristighfar kepada Allah Ta'ala, tena ditarima toba'na. Apa tobatnya Nabiullah Adam? Diabadikan dalam Quran. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nabiullah Adam 80 tahun bertobat, tena ritarima kodong toba'na Nabiullah Adam siagang Allah Ta'ala. Kapan diterima tobatnya Nabiullah Adam? Tatkala Allah Ta'ala mengajarkan sebuah kalimat. Apa yang diajarkan? "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaih." Allah Ta'ala mengajarkan sebuah salawat. Inilah yang disebut dengan salawatnya Nabiullah Adam. Salawatnya Nabiullah Adam, Pak Ustadz, iya. Gimana caranya Nabi Adam bersalawat kepada Rasulullah? Tatkala ingin diterima tobatnya, maka berkatalah Nabi Adam, "Marhaban bihabibika wa qurrata aini Sayyidina Muhammadin ibnillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Nabi Adam berdoa kepada Allah Ta'ala, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Maka Allah Ta'ala terima tobatnya Nabi Adam berkah apa? Bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka kita yang hadir pada malam hari ini, Bapak Ibu, ketika kita mendengarkan suara lantunan adzan berkumandang di masjid-masjidta, ketika muadzin berkata, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ikatte tulangngereka kata-kata "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah", maka pappempengi rua karementa ampakkanaki, "Marhaban bihabibika wa qurrata aini Sayyidina Muhammadin ibnillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Tiupkan ampakisapuangi ri matanta. Insya Allah penyakit buta tidak akan menghampiri hidup kita sampai ta mati. Kiapa lagi? Namare-mare kikucini. Bukan lagi nahapa lagi. Kasih dulu. Kuulangi, "Marhaban bihabibika wa qurrata aini Sayyidina Muhammadin ibnillahi sallallahu alaihi wasallam." Tiupkan, baru kita usapkan di matata. Kalau belum pi dihafal, sebentar mintaki baca-bacaan sama Ustaz Syamsir. Nah, dia diajari kan. Inilah yang pertama, Allah Ta'ala begitu pemaaf kepada seorang hambanya. Sebesar apapun kesalahannya seorang hamba, maka Allah Ta'ala akan terima pengampunannya. Mereka dalam keadaan bertobat kepada Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala ampuni kesalahannya. Bagaimana kita dari hamba dan seorang umat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita yang hadir pada malam hari ini, tabe' kipammopporang laloi kodong tau toata, inne tau mateta. Ketika kita mampu memaafkan kesalahan orang yang telah meninggal dunia, maka Allah Ta'ala akan lapangkan kuburannya almarhumah. Akibat apa kita mampu memaafkan kesalahannya orang yang telah meninggal dunia? Yang kedua, le'baki kipammopporang kodong kesalahanna. Yang kedua, ceritakan kebaikan daripada almarhumah ibunda kita. Apatah lagi kodong tau baji' memang, mo teaki carita kodi taua. Punna matemi taua, haram hukumnya orang yang menceritakan kejelekan, keburukan, aib seseorang yang telah meninggal dunia. "Pak Ustaz, ini yang meninggal dunia di kampungku, Pak Ustaz, tau kodia na kodia, Pak Ustaz. Pokokna recu kamponga, iami se're a'lanynyaki jangangku, iami seng pelakuna." Manna kodi tekamma injo taua tea laloki caritai. "Ustaz, tapi punna kamma mantonji anno sipa'na." Punna kamma mantonji sipa'na, biarkan dia dengan almarhum atau almarhumah yang berurusan, ikatte tau tallasaka lappasa' maki. Ceritakan kebaikannya seseorang. Nabi pernah berkata kepada sahabat, "Wahai sahabatku, punna nia' sampi'-sampi' balla'nu mate, ada sahabatmu, adakah tetanggamu yang meninggal dunia, maka jangan pernah engkau ceritakan keburukannya." Maka apa kata Nabi? Empat orang saja tetangga terdekat yang menceritakan bahwa ibunda almarhumah wattunna tallasa' kodong tau baji' sikali, wattunna tallasa' bulaeng tau, wattunna tallasa' ini. Maka nakana Na'bita, empat orang saja tetangga terdekat yang berkata bahwa almarhum adalah orang yang baik. Nakana Allah Ta'ala dalam hadis qudsiya, maka apa kata Allah Ta'ala? "Qabiltu ala syahadatikum wa ghafartu lahu ma la ta'lamun." Maka saya akan menerima persaksiannya orang yang berkata bahwa almarhum adalah orang yang baik, dan saya akan mengampuni segala dosa-dosa daripada almarhumah, dan saya akan menerangi daripada kuburannya. Iaminjo saba'na mesti nipammopporangi taua, maka ruaya mesti kita ceritakan kebaikannya seseorang yang telah meninggal dunia. Jam berapa nih? Tena kungngerang jang. Nai kukuta'nang, katena jang kummari, tena ja. Akkana ja jam berapa nih? Kate kana kammari mapproteski. Tena ja. Pokoknya ini banyak malam ketiga tuh. Sikaddo-kaddorriki iya. Pokoknya sikaddo-kaddorriki. Kate ka'doro' bitisitta napakamma pammempoang, naki ka'doro' kacikodokku napakamma pammarrangang. Se'reji kodokku pala', mudah-mudahan tena naka'doro' jalangkoteka, kucing jalangkoteka siagang panadaya, bukkumi dongko'na. Tahang memang maki. Kasala-salangku kusa'ring lagi lampa carama ri bela-bela pas nampe dudu jaki. Apa jinjo beta sinampe carama? Apa jinjo beta boya injo ustazka? Pasti jinjo naboya, sinampe carama. Pas kami lalang atinta to, pura sampe tau carama. Kuissengi lalang atinta, Ibu, kuissengi. Makanya tabe, yang ketiga yang mesti kita lakukan, takkala almarhum mempunyai hutang piutang kodong. Ibaratnya kodong inranna almarhumah, kita gilalo kodong keluargana almarhumah. Atau katte nginrang siagang almarhumah kibayari siagang anak-anak. Mudah-mudahan kodong kibayariki mampu meringankan bebannya daripada keluarga besarnya almarhumah. Ustaz, seumpamana anne Ustaz, nia' kodong inranna almarhumah siagang nakke, tekamami carana Pak Ustaz, kalau mampuki sedekahkan, sedekahkan. Ustaz, saya tidak mampu, Pak Ustaz, karena banyak. Nakanamo Allah Ta'ala, "Fanadhiratun ila maisarah, wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Maka ketika engkau mempunyai hutang piutang terhadap orang telah meninggal dunia, yang meninggal dunia mempunyai hutang piutang, maka kewajibanta berikan keringanan kepada anak-anaknya, kepada yang namanya ahli warisnya untuk mampu membayarkan hutang tersebut. Bahaya taua, Bapak Ibu, punna mate ampang, nia' inranna ri bokang patenapa nabayaraki. Bahaya. Le'baki wattunna Abu Bakar akkuta'nang siagang Nabi, nakana, "Ya Rasul, nia' kodong rapi' ballakku anne mate." Nakana Na'bita, "Le'ba'mi nuapai Abu Bakar?" Nakana, "Le'ba'mi kuje'ne', le'ba' tommi kuroko', ya Rasul." Nakana Rasulullah, "Jadi apa mami nutayang, Abu Bakar?" Nakana Abu Bakar, "Ikatte mami kutayang sambayangi, ya Rasul." Nakanamo Rasulullah, "Nia' pakkuta'nangku Abu Bakar, pauang sai beng, injo tau matea, kepauang sai keluargana, assambayangji injo tau matea?" Nakuta'nammi, nakana, "Alhamdulillah ya Rasul, assambayangji beng punna Juma', punna Sattu cuti." Kaja tau biasa kamma injo Juma', alhamdulillah sambayang, Sattu cuti motere'. Tapi napamo nakana Rasulullah, "Punna kamma injo cara passambayang, ika nakke motere' ka Abu Bakar, ikau tommo sambayangi inne taua inne tau matea." Kau sambayang siagang sahabaka maraengang. Injo, enggan Rasulullah mensolati ini orang. Pertanyaan keduanya Rasulullah, pauang sai nia' inranna ya, Abu Bakar? Akkuta'nammi, kana nai keluargana, nai ana'na. Nakana nia' inranna tettang, nakana nia' Abu Bakar. Jai poeng inranna, jai sikali inranna. Le'ba'mi kupauang tettaku, nakana teako nginrang-nginrangi tetta, nakke sala nususai tena nalangngerekka. Tenapa nalunna se'rea, messing nginrang se'rea. Naremo nakke patagi. Nakanamo kodong inne Abu Bakar, "Inranna inne peng bapa'nu alle lunasi." Nakana, "Tena kukkulle, tena kukkulle, le'ba'mi kupau." Nakana Abu Bakar, "Punna tena kulle peng ana'na, nia' cucunnu?" Nakana, "Nia'." Pauangi cucunna, kana, "We, kau kake'nu nia' jai inranna." Apa nakana cucunna? "We, Abu Bakar, ana'na lagi natea, apalagi nakke cucuja pammari." Bahayana tau punna le'ba' jai inrang ampa mateki. Iami saba'na nakana Nabita, "Nafsul mu'min mu'allaqati bidain hatta yuqda anhu." Jiwanya seorang mukmin itu tidak akan diterima sama Allah Ta'ala. Dikarenakan apa? Mereka mempunyai hutang piutang, lantas tidak ada keluarganya ingin melunaskannya. Termasuk juga ibu-ibu yang suka main andel-andel, main arisang-arisang, beli arisang, jual arisang. Teami janjang ballisika kodong bundaka, jadi kacera tabang apami. Kasule nai nunga kanynyira, apami sambaranna carita. Telah mo je carita ini. Kabajikanta tonji inne, kabajikanta ji. Ka punna nubaja patena disampaikangi, katte di sana niremo. Daripada salah niremo, ambil katte matto kuremo ni bangngia, passammi. Jadi nularanga maeng arisangi inne, Ustaz? Tidak nakularangki, Bunda, tenaja. Yang kularanga itu ada orang biasa maeng arisan, nai'mi arisanna, kuttumi a'bayara. Ada begitu toh? Ada? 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 Ada tong biasa begitu, Bu Haji. Minta maaf. Kalau ditagih, dia duluan marah, bela. Karena, "Jammako tagi-tagi, ka kutagi ada di sangku, kubayar, cocok mi nubayar, tapi terlambat ki kodong." Weh, naballasi patungku cappo ka. 25 peserta, berapa mami naterima? 17 mami naterima, jadi tassala-sala ji doe ka. Jadi, betul pada orang nginrang sangkatte, baji namau kuno baktu di katte. Kali ini Bu Haji sia-sia ji, padahal pi'lasakki inne, pi'lasakki, nakana sia-sia ji. Nakana sia-sia jaki, Bu Haji, apa sia kuno pi'lasakki inne. Nakana, "Ih, langsinte, Bu, kamma tongki dorong," nakana langsing. Napa tu Pak inne? Nasallo apa nakana, le'baki napuji-puji, Bu, nakana, "Ih, tole sai ko berpala tulung, ya, tanda-tanda minjo." Na biasa tau punna eroki nginrang bajiki, ditagi inranna, kamma to kata, kana katte pata inrang. Hati-hati, tena kukalarroki arisang-arisang, tena kukalarroki anginrang-inrang, tapi bayaraki kodong, bayaraki. Itulah maknanya, kasiapanna mateki sallang pa tena to lunasi nikana arisanta, tena lunasi inranta, tena natarima Allah Ta'ala jiwata, tena natarima Allah Ta'ala yang namanya nafsuta, tena natarima Allah Ta'ala. Makanya ini yang terakhir yang saya ingin bahas pada malam hari ini. Empat ji sebenarnya mau kubahas, makanya ini yang terakhir. Terakhir ini, terakhir. Kali bicara Musa Samsir, apa mi poin? Iya hari ini. Ya, terakhir. Tapi tena jako mari, ero jako kupabangung supaya to ta'do'doka, punna kana kita ta'do'doki ka, punna to ta'do'do apa kali kita terakhir, biasa ta'bucini matanna motor, terakhir, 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 gitu. Padahal tena apa di mari. Malu-malu bunda dia di mukaku begitu. Dalam hatinya, "Ustaz, kenapa begitu mukamu, Ustaz, gagamu lagi?" Nah, yang keempat, Bapak Ibu, di, iaminne kodong hadirta pada malam hari ini untuk menghibur keluarga yang tengah berduka. Karena rikanaya kodong, rikanaya kamateanga, iaminne pappicobanna Allah Ta'ala paling lompo nasareangki Allah Ta'ala. Paling paccoba paling lompo nasareangki Allah Ta'ala. Angngapa rikulle kana kamma anjo, Pak Ustaz? Iaminne rikana kamateang, nia' asengi sallang, nataba tongki sallang. Karena takdir daripada Allah Ta'ala. Al-Quran menjelaskan kepada kita, apa kata Quran di Quran Suratul Baqarah 155, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع." Anu le'ba'mo kupattantu ri kanaya rupa tau attallasa' ngaseng ri linoa, nakusare aseng pappicoba ilalang tallasa'na. Jo, anu le'ba'mo napattantu Allah Ta'ala, ri kanaya katte rupa tau attallasa' ngaseng ri linoa, pasti nasareki pappicoba Allah Ta'ala, nasareki ujian, nasareki musibah. Ustaz, angngapa nasareki musibah Allah Ta'ala? Jawabannya adalah satu, pangngaina Allah Ta'ala, cintanya Allah Ta'ala, muhibbahnya Allah Ta'ala kepada kita. Ri kanaya kodong tau tappaka mae ri Allah Ta'ala, maka naujiki Allah Ta'ala. Ustaz, naujiki Allah Ta'ala, pasti kamma anjo. Jadi tau kalumanynyanga tau, Ustaz, bajina tau tallasa'na kucini', teki kana kamma anjo. Tau kalumanynyanga nia' tong ujianna, tau kasi-asia nia' tong ujianna, pejabaka nia' tong ujianna, ikatte rakyat biasa nia' tong ujianna, aseng ujian. Cuman bagaimana cara kita memandang ujian yang Allah Ta'ala titipkan dalam hidupta, menyikapi ujian itu yang maunya Allah Ta'ala, bagaimana carata? Ini sabana nasa'buki kuranga, tekamma carana Allah Ta'ala naujiki. Yang pertama, بشيء من الخوف. Sike'de' appakamalla'-malla' ilalang atinta. Ah, punna kukuta'nang ngasengki tabe' ri pammopporanga, biasaki malla'-malla'? Biasaki. Tali bagi tau malla' anre, kakareki biasaki malla'-malla' makkalaki. Biasaki ti, biasaki di malla'-malla' di, biasa. Punna katte kutana siagang nakke, katte Ustaz biasaki malla'-malla', nakke simata malla'. Apa pakamalla'-malla'ki sereji, masalah apa, Pak Ustaz? Masalah doe'. Ka punna tena doe', pucalakki. Nakke mamo punna tena doe'ku, oh, karaeng. Pi'las. Angngapa na masalah doe', Ustaz? Malla' tojaki masalah doe'. Nakke mallaka tapi tena kuta'liwa' malla'. Malla', malla' maki tapi tena kita'liwa' malla'. Injo nikalarroi Allah Ta'ala. Ka rikanaya pappicobana masalah dalleka pasti nia', tapi teki malla' dudui. Rikanaya katte tau tappaka nasareki Allah Ta'ala pappidalle, nasare asengki. Nakana tekamma tena nimalla' Pak Ustaz, naiki berasaka, naiki minynyaka, terigua nai', eroki balu'-balu' rugi jaki. A'baluki sanggara, kambing-kambing doang dibalukkang, dipaca'di kodong kambing-kambing, na ca'ditaki pelangngara, ca'dina anne. Dipalompo-lompoi rugiki. Dikurangi takaranna, tena tong malli. Pusing mantongki, kuana teaki malla' dudui. Insya Allah, gimana solusinya, Pak Ustaz? Banyak qanaah. Apa itu qanaah, Pak Ustaz? Qanaah itu merasa cukup atas apa yang Allah Ta'ala titipkan dalam hidup kita. Sike'de' paeng jaina paeng panggappana bura'nenta, yang penting qanaah jaki, insya Allah napa'gannaki tallasatta Allah Ta'ala. Nakana tekamma anjo qanaah, Pak Ustaz, melihat ke bawah, jangan pernah melihat ke atas. Nakana susah qanaah iya, Pak Ustaz. Nakana apa na susah? Nakana susah, Pak Ustaz, keki balanja tena nia' doe'. Karena te punna kamma anjo caritana teai patallasaka susah. Ikau susah tallasaka. Nakke kupaungi nakke bainengku nakke ri balla', kana, "Ummi, senang-senang maki di rumah, na tenang-tenang maki. Pokokna kalau banyak ceramahku, banyak-banyaki belanjanu. Kurang-kurangi, kurang-kurangi belanjanu. Kalau tidak ceramah, kayak mari-mari kau balanja, kan nuremo, anne nuremo. Angngapai kalau tena nia' ceramah, langngapai?" Kamma tomminjo pakaluruka kukana, ikatte pakaluruka paeng punna jai-jai paeng ri gappa seng surya seng tassiroko. Kurang-kurang pangngapa, pappa ri balli. Tena pangngapa, mari-mariki kaluru. Susah. Kamma tinjo. Nakana, "Susah, Pak Ustaz, susah, apanna susah, punna banyak punna ata naperhatikan Allah Ta'ala." Deh, contohna anne bawang naperhatikan Allah Ta'ala. Naiki bensing, naiki apa-apa ya, tapi alhamdulillah cair asengji BLT-ta. Dapat jaki atau tidak BLT? Biasanya suarata muka ribu dewang. Dapat atau tidak? Dengar, Ibu Dewan. Kasih atau tidak dapat ini kau. Kenapa mah? Oh, tapi yang dapat ka alhamdulillah. Yang tidak dapat jangan piti kadang-kadang bawana. Oh, biasanya tuh kamu manjut, tenang apa? BLT apa namanya? Kulina di RT sanging RW ya di. Sembijanna ji nadaftar. Nampa di Pak Lurah, nakana meko RT, meko di RW, ampa sembijanna ji nadaftar. Kata tidak bikin gappa. Tapi kita kadang-kadang kamai. Ka punna konaki paeng alhamdulillah, gappaki paeng BLT, tenapa ni gappa BLT tetap alhamdulillah. Ngapa kulle Pak Ustaz punna katte kona, nasarinja piki buku magassing Allah Ta'ala. Saya kene parallu. Iya. Anggappaki nallo BLT tapi muko memang diimpuski. Langngapaki injo be? Eroki. Yang di belakang sana kutanyaki uang 200 juta atau sehat? Sehat tau. Anjo mae ri boko kupanaki 3,5 juta atau sehat? Bapak-bapak ka 400 juta atau sehat? Doe. Masalahna kalau ada orang yang berteriak, "Nakke eroka doe, Pak Ustaz, manna rate ri langi, carata mara, oh, karaeng doe 200 juta, tena terong sareki, ne bangngia, tena terong sareki." Siapa mau kasih uang 200 juta, tapi punna sehat, tena jadi mara lalang atinta, "Ya Allah, titipkan sehat dalam hidup kami." Allah Ta'ala titipkan sehat, karena sehat adalah nikmat yang tertinggi. Itulah sebabnya angngapa mestiki banyak kona. Pacce tallasaka manna kurang panggappanta, yang penting sehat jaki, mestiki konaa kepada Allah Ta'ala. Kanne tau kalumanynyang koro lapapparessa ri dottoroka. Nakana dottoroka, "Ibu, mulai hari ini tea laloko nganre daging." Karena ngapa nakkulle dottoro? Tinggi darahki. Pokoknya jenis daging, semua jenis daging tidak bisa minum makan. Nakana, "Kalau daging udang, dokter, boleh ji." Daging udang kata-kata lagi. Daging kopiti numakan, kolesterolko tinggi, tinggi kolesterolnu. Jadi ka daging apa mami lagi kulle kukanre, dokter? Nakana dottoroka, "Ruaji kulle nukanre, daging siso siagang tude." Tude nukanre, tude. Siso. Sengi siso. Dipeppe yang paling mu'mus. Akkacippo bisa kita mate. Mana jadi punna siso ji nukanre. Artinya inilah hidup, mesti banyak konaa dalam hidup ini. Jai nikana panggappanta, sikira panggappanta tegi ciniki taua, fokus maki terhadap diri kita sendiri, itulah konaa. Tapi minta maaf Bapak Ibu, hal yang paling besar yang Allah Ta'ala titipkan dalam hidup ini berupa apa? Wal anfus, kata Allah Ta'ala. Masalah jiwa, termasuklah kematian yang berada di dalamnya. Iaminjo kodong sabana wattunna mate ni kodong totoata pasti ngarru aseng anak-anakna. Ada berapa cucunya almarhum? Banyak. Banyak. Weh, bajikin jawabanna Ustaz, kayak langsung banyak. Jadi ada kita bangka-bangka nakke punna naik 50. Iya. Jadi lorong tattulis juga nakana lorong KB tama jadi jana-jana anak, seng anak-anak, jadi lorong KB yang pas seng anak-anak. Tapi jai anak, jai dalle, artinya apa jai dalle? Nakana totota jai dalleta, punna mate kisala jai dikana pappala doangangngaki, injo maknana. Makanya tabe, anaknya kodong almarhum ini pasti akan menangis, menantunya almarhum pasti akan menangis, bija-bijanna kodong almarhum ini pasti akan menangis ketika mendengarkan yang namanya almarhumah telah meninggal dunia. Na iami narikanaya punna-punna rikana ngarruki, bersedihki dalam keadaan kita mendapatkan musibah ujian kematian, ini paling tinggi ya. Ustaz, kami menangis, Pak Ustaz. Apakah kami tidak termasuk orang yang sabar? Tidak. Punna ngarruki justru injomi sabaraka. Anggappaki ujian, anggappaki musibah, umpama netes air matata, ammittiki je'ne' matanta. Apa nakana Nabita siagang sahabaka? Ketika engkau mendapatkan ujian dalam hidupmu, mendapatkan musibah dalam hidupmu, kata Nabi, tetesan air matamu itu adalah rahmat untuk hati yang tengah bersedih. Jadi, punna nasare Allah Ta'ala pappicoba, ampangngarruki pangngamaseanna Allah Ta'ala untuk hatita yang tengah bersedih. Makanya sabar itu menangis, tidak dilarang. Saya biasa ceritakan ini, Bapak, berapa kali kuceritakan. Yang namanya kematian paling tinggi kurasakan, karena pernah kurasakan juga. 2 tahun berturut-turut Allah Ta'ala titipkan kematian dalam keluarga kami. Ini tahun mertuaku meninggal dunia, 3 hari setelah Ramadan meninggal dunia mertuaku. Tahun lalu anakku meninggal dunia umur 4 tahun, di lappo oto dari Kambala, tappoka ri ulunna, tepongi gallonna, tepong toi kodong lenganna, tekamma tena kusedih. Minta maaf, Bu Haji, minta maaf. Saya cerita dulu sedikit ini. Saya cerita ini pengalamanku supaya apa? Kita mampu sabar, tabah, ikhlas, dan ridho karena ada hikmah di balik kisahku. Waktu mau meninggal dunia anakku, nakasihka tanda-tanda Allah Ta'ala. 3 hari sebelum meninggal dunianya anakku, ana' cari kurang umur 4 tahun, cerewe'-cerewe'na. Nakana siagang nakke, "Abi, enaknya itu surga, Abi, di." Bilang, "Enak surga." Na bilang, "Kenapa ka ke surga?" Na bilang, "Mimpika tadi malam, Abi, main-main di surga. Enaknya itu surga, di, be, banyaknya coklat, banyaknya es krim, be, enaknya di sana berenang, Abi. Maka saya nanti pindah rumah di surga, Abi." Kubilang, "Nanti sama-sama ki masuk di surga, Nak. Kita, saya, Abi, sama Umi, sama kakak, adik juga, insya Allah sama-sama ki berkumpul dalam surga." Tapi nakana siagang nakke kodong, "Nanti di luar saya, Abi, pindah rumah di surga." Nakke tena kupikir kau kan anak-anak. Ternyata betul tanggal 27 Januari tahun 2022 Allah Ta'ala panggil kembali anakku. Pulangka dari bandara salat subuh, natungguika depan pintu. Datangku kodong, nabilang, "Datang maki, Abi." Bilang, "Kenapa ki?" Nabilang, "Mandika, Abi." 5.30 subuh. Nakana, "Mandika, Abi." Kuje'ne' tommi kodong, kukana, "Dingin air, Nak, kumasakkangki air." Nabilang, "Jammaki, Abi. Maka rasakan air segar, Abi." Nakana, "Kumandi tommi kodong." Nakana, "Sampoika, Abi." Nah, le'bi kodong kusampoi, nakana, "Sossoro' asengi anungku, Abi, kalengku, Abi. Sossoro' aseng, bersihkan badanku, Abi. Sudah itu kasih baju cantik, Abi, baru kasih parfumka." Kubilang, "Mauki ke mana, Nak? Tidak mau jaki ke mall?" Nabilang, "Sebentar, Abi, toh, ada temanku datang pergi jemput ka pergi di surga." Yo, tanda-tanda sebelumnya meninggal dunia. Ternyata betul, jam 11.00 berkumandang seluruh masjid di Sudiang. Appala' karama mae ri bainengku, kupau bainengku, "La'lampa ma nakke pasambayang lohoro' di bandaraya, Nak, kasare masigika." Nakana kodong bainengku, "Teki rong, Abi. La'busiki berasana, berasa kanne, meki rong malli berasa, kasi apa nganre injo anakku injo, passereki nganre." Yo, kumapanje paeng, maipi kuballiang paeng, kupasulumi kodong motorku. Kupasuluna motorku, kuciniki balliang balla'na kodong matoangku, anakku, angnganre es krim, a'dada-dada pole. Nakana, "Dada, Abi, dada, Abi, dada, Abi." Kupauji kana, "Sebentar ja, Nak, tunggu ma, Nak, sebentar ja, pergi ja belikangki beras." Tojeng, 10ji meni' kodong kupilari anakku, ammotereka mae ri ballaka, jaimi to gompo ri lorong. Namangngaika kodong ke tetanggaku, nakana, "Ustaz, ditabraki anatta, Ustaz, dilappoi anatta, Ustaz." Nakke pikkirangku kodong sapedaji lappo, jadi kukana, "Kemae kamma-kamma anakku?" Nakana, "Ri rumah sakit Malebu, Ustaz." Kukana, "Kau boncori kapangulunna." Kubuammi berasakku ampamaeka lampa ri rumah sakit Malebu. Rumah sakit Malebu ku rumah cuma 200 meter. Kubattui kodong rumah sakit Malebu, kubukkana pintu gedea, kulangngereki ngarru kodong matoangku. Nacinikku langsung marra nakana, "Meninggal dunia anakmu. Matemi anakmu, na tidak ada mi najwa, tidak ada mi cucuku." Kurampiki anakku, tekamma tena mate, polo tappoka ri julua. Dilindas mobil sama tetangga sendiri, baru tetanggaku agamana apa? Karistenmi poi. Battala'na tallasaka, battala'na ujianna Allah Ta'ala. Tapi ketika kita melihat seperti itu, Pak Ustaz, apa yang kita lakukan? Saya ingat hadisnya Rasul. Apa kukana wattunna kodong kucini' anakku mate, "Likulli syai'in sababa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alhamdulillahi fi kulli hal." Ustaz, kenapa kita mesti mengucapkan alhamdulillahi fi kulli hal? Bukankah kata Nabi, ketika engkau mendapatkan ujian, mendapatkan musibah dalam hidupmu, lantas engkau mengucapkan syukur kepada Allah Ta'ala, dan di situlah rahmat Allah Ta'ala akan turun kepadamu. Makanya saya berucap alhamdulillahi fi kulli hal. Tetangga bertanya, "Ustaz, apa sih di balik makna alhamdulillahi fi kulli hal?" Saya bilang sama tetanggaku, itu waktu itu hari, kukasih keluarna motorku, kulia'na anakku kodong makan es krim a'dada-dada. Ada niatku untuk bawaki pergi beli beras. Tapi dalam hatiku, "Jangko bawaki deh, sampai tuburuki, kemero kubori." Nakana tetanggaku, "Kade nualle, Ustaz, tena namate anatta, tena kapang dilappo." Kukana, "Tena nakamma anjo tau mikkiri punna nikana kamateang, punna tau tappaki, wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajalum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun." Punna nia'mi nikana kamateang, tena kulle diunduru, tena tong kulle dipamaju. Cuman likulli syai'in sababa, saba'-saba'na biasa maraengi terjadia. Ebara' kualle kodong anakku lampa malli berasa, boleh jadi pada hari itu tetap meninggal dunia anakku, tapi sama-samaka ditabrak. Siagang kapang dilappo sangoto. Anakku mate tonji, tetapji mate, nakke boleh jadi caca' ka tenamo kuccarama. Makanya untung tena kualle, karena apa? Ada hikmah terselubung nakasikkai Allah Ta'ala. Hikmahnya, Bapak Ibu, ketika Allah Ta'ala titipkan ujian dalam hidup kita, memberikan musibah dalam hidup kita, pasti nia' nikmat, pasti ada hikmah. Kapan, Pak Ustadz, kami melakukan, kami merasakan nikmat tersebut? Ketika yang namanya musibah tersebut telah berlalu. Iaminjo saba'na najariki Nabita, punna nasareki ujiang Allah Ta'ala, nasareki pappicoba lalang tallasatta, seberat apapun ujiannya, sebanyak apapun musibah yang Allah berikan dalam hidupmu, maka kata Nabi, kembalikan kepada Allah Ta'ala. Alladzina idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kalimat istirja yang menemani daripada mulut kita. Yang kedua, najariki Nabita doa. Anggappako musibah, berdoa maki siagang Allah Ta'ala. Allahumma ajurni fi musibati wakhlufni khairum minha. Ya Allah, titipkanlah kebaikan dan pahala kepada kami atas meninggal dunianya saya punya orang tua, ya Allah. Dan berikan pula kami nikmat setelah berlalunya musibah. Itu saya kodong kubaca terus, likulli syai'in sababa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alhamdulillahi fi kulli hal. Allahumma ajurni fi musibati wakhlufni khairum minha. Oh ya Allah, Karaeng, sare kodong pahala makabajika wattu namate anakku, dan berikan pula nikmat seluruh keluargaku ketika telah meninggal dunianya anakku ini. Itu cara kita menghadapi ujian. Tena ningisse bahasa Arab, bahasa Indonesia maki. Ustaz, saya sudah melakukan seperti itu, tapi saya tetap menangis. Bisakah saya dalam keadaan menangis, Pak Ustaz? Boleh. Jangankan kita, Na'bita bahwa mate kodong bainenna, mate tongi ana'na Na'bita, mate tongi kodong purunanna Na'bita menangis. Menangis dan bersedih. Artinya apa? Nabi tidak melarang. Yang nalarang sama Nabi, anggappako pappicoba, anggappaki ujian lalang tallasatta, ampasambarang nakana bawata. Iami nakana Na'bita, "Wala yaquluna ma la yarda illa Rabbuna." Anggappako pappicoba, teako piti kana-kana bawanu. Jangan sampai engkau mengeluarkan kata-kata sampai Allah Ta'ala turun laknatnya kepadamu. Akkuta'nangi motere' kodong sahabaka, "Fala taqul ya Rasul." Perkataan seperti apa itu ya Rasul yang dilarang sama Allah Ta'ala? Nakana Na'bita, "Lau kana kadza, lakana kadza." Jangan lagi pernah berkata-kata, "Kammanne kulle kammanne, ka'de jari kammanne kulle jari kammanjo." Teaki ka'de-ka'deki nakalarroiki Na'bita. Nasareki pappicoba Allah Ta'ala, pakka'de-ka'deki nakalarroiki Na'bita. Ka jai tau biasa rupa tau disare pappicoba ka'de-ka'de. Apalagi anu le'ba'mo kajariang pakka'de-ka'deki kodi dilangngere'. Nia' beru-beru tau turu kodong ri selongang, battu kajili-jili. Kade tidak keluarko, tidak jatuhko ri selongang. Apa tala kacammara'mi taua? Nakana kodong turu ri selongang, kade kutang bilang maka jatuh di selongang, tidak keluar lalo ka. Kira-kira bacing lagi kade-kade, kamma lampa sambayang subuh di bandaraya. Nabattuia kodong jama'ahku, apa nakana? "Wih, Ustaz, kade hidupki tu anatta besarnamo kapang." Ballisikku langngere', ballisikku. Apa lalang atingku, kade mate mako, tena mako kapang. Tapi lalang atingku ji, lalang atingku ji. Kapang diballisi ri langngere', pabiri-birisi. Biasa kana matemi apa-apaya, paurana kade hidupki, kade hidupki, birisikku ji. Ustaz, saya baca hadis, Pak Ustaz. Ternyata ada yang diberikan ujian dilarang menangis. Betul. Nakanamo Na'bita, "Fala bagya, fala bagya." Jangan menangis, jangan menangis. Teako ngarruki, artinya menangis yang bercampur dengan ratapan api totoa nakalarroiki Na'bita. Karena tiga jenisnya orang menangis dalam Islam yang dilarang sama Nabi. Jenis yang pertama, menangis yang digas-gas, mulai rendah sanggenna tinggi. Itu kamma anjo cara nangngarru. Kalau ada orang begitu, baik cara menangis tadi, jangko begitu cara menangis, bali-bali sih, langsung migas. Bali-bali. Nia' tau kamma anjo. Makaruaya tena nagas-gaski tapi bahaya. Apa narapi limanna, apa nakayao, apa napasambila. Nia' tau kamma anjo, nakakkari bajunna, nakakkari toi bajunna tau, nakakkari tuna, nakakkari tuna tau, baik punna rapiki. Tapi maka tallu paling bahaya. Nia' kodong tau baine kodong mate bura'nenna, apa napare' bainenna, jungkir balik dari dapur sampainya ruang tamu, ke ruang tamu kembali ke dapur, le'ba' anjo sallo-sallo motere' marakoni kasosokang papisang. Mate tojemmi kodong. Tettalo. Tenami kodong. Ah, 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 ah. Pisang. Ibu, issengi ngapa na pingsan na? Nakke lagi kupraktekke na minro paccinikku. Aduh. Tekamma tena pingsan ibu-ibu, pura kamma cara marra. Ada orang begitu tuh, ada, ada. Ada tuh di sini 50 tidak ada. To Kamboja jinne. Biasa kamma injo barang dodongmi marrang, le'baki pinsang, le'baki pinsang marrang isse, le'baki injo tena kulle marrang. A'lagu kasida mami carana ngarru, le'baki langngere' to kasida ngarru. Kammaya injo langngere' baji' kummina. Mate tojeng. Matemi kodong bura'ne. Akkatamba'mi seng jandaya ri lorong. Tenamo ni. Nakiasemmi kodong rinna pun. Matemi tettanu, sabarki na. Tidak makan maki na. Matemi tettanu, tidak sekolahmo. Na biasaki bajunna mana karawe mama sadarki mate rancanga ini kau, mama mate rancanga tidak makan tidak sekolah ka matemi tettaku. Makanya supaya kukutanai Ustaz Syamsir, siapa kodong anakna, siapa kodong cucunna. Nakana jai anak, jai to cucu, Pak Ustaz. Insya Allah tau baji' inni kodong almarhumah tau mateta, tau sanna' baji'na. Ustaz, angngapa kulle niisseng kana tau baji' inni matea? Ruaji tandana punna nia' tau baji' mate. Yang pertama, banyak orang yang menceritakan kebaikannya. Yang kedua, banyak orang yang menghadiri takziahnya, pertanda bahwa almarhumah adalah orang yang baik di masa hidupnya. Karena kita betul paccarama. Siapa nakana paccarama? Nia' satu daerah, jangan sebut daerah, daerah mana. Yang jelasna Sudiang. Dan bagi tersinggung orang Sudiang, lagi orang Sudiang tonja. Tapi banyak perumahan di Sudiang. Iya. Battu tau maki ceramah, alhamdulillah, tenda bulan nasareangki. Apa kadera sibilang, alhamdulillah, tambaki tena pada tau-tau. Karena kami asing tauan. Battu kodong tuan rumah nakana, "Ustaz, sebentar-sebentar pi ceramah ki, ada pi orang baru ceramah." Lalang hatiku, "Naero ceramah punna tena tau." Atau kongor tu kau punna ceramah apa? Kepada seluruh daerah kosong yang mulia. Nah, lalang hatiku, jam 9 pas ini tidak ada orang, ammotere' ka passa majappa kosong, passami. Nani apa mi? Nani apa punna lebat tidak tahu? Kupau injo protokol kami asing tahu. Kemarin nakana anu, Ustaz. Injo tau matea to, mabese-bese. Asing lagi bese, tunda tetanggana. Pokokna nai tetanggana pasti nakodi. Nai anjo tetanggana pasti nabongka, to mabese-bese, iami tena tau-tau, tea maki Ustaz, nia' tommo injo niaka tau. 6.30 mami kucaramai. Injo nai 6.30, empat orang di dalam pergi di atur-atur dos. Empat orang keluar pergi dengar ceramah. Yang dua orang minta izin pergi kencing, nakana minta izin pergi. Yang dua orang kutuju-tuju, "Jangan memang kau pergi, kapan pergi kau pulang tong." Salloro kutaya. Tojeng, tojeng. Memang tong kamma injo. Artinya apa tabe hikmahnya, Bapak Ibu? Nabi memerintahkan kita, ikatte aseng kodong sampi-sampi ballaka, sibija-bijaki, sikatutuiki, teki bese-bese ri. Sikatutuiki kappuro tena, nia' ngapa-ngapanta ri ballaka pasti bija paling bania membantuiki, tetangga pandekata yang bantuiki, kana-kana Nabita, "Falyukrim jaro," muliakan tetanggamu, muliakan keluargamu. Punna nia' tasaba-sabanta ri ballaka, inai battuki pasti tetanggata. Karena tau biasa sanna' ka'doro'na, nakana, "Tidak bisa mi kumaafkan tetanggaku, Pak Ustaz, paris, lalang dudumi parisina nyawaku, kodong Pak Ustaz, tena mantommo, kodong Pak Ustaz, sangngekku mate kuerang inne paris, Pak Ustaz. Tena mantommo kumaafkai." Pokokna iya kareloang ka'doro' atau nakke kareloang ka'doro', tena mantommo kumaafkai. Lalang atiku takkalassu mako rua ka'doro', takkali ka'doro'nu, ngapa mami? Tallungallo jaki kulle tena sikana, le'baki sikana maki. Makanya itulah hikmahnya. Maka ruaya punna eroki seha', punna bajiki dalletta, eroki baji dalletta. Sere mulakukan. Apa itu, Pak Ustaz? Jangan pernah pusingi pusingnya orang lain. Pusing tassendiri mau pusingi. Cocok? Kutanyaki. Jaki tersinggung, kau tersinggung pe alhamdulillah. Kaja tonto kamma biasa. Tetangga belli mobil, iya ne tensina. Dipaui siagang ana'na, kada, "Ih, mama, ibu haji tau kemarin, alhamdulillah belli tau mobil, besok lusa tau naiki lagi umur, tambah naiki tensina amma'na." Iri hati. Jadi kau tau biasa kammanjo, iya, mae pa'buntingang, sambarang nacarita, sambarang nacalla. Nakanre tau kanre, "Ka'doro'na kanrena, di." Iyo, na areng minjo pallu, nacampuru kapang kerikil, de punna dikanre tena kallong-kallong. Maka daginna mo iyo, daging korbang kapang nasareang kinjo. Tompa' ladang de sanna' passena de rasa saleang. Nia' ka tompa' ladang rasa saleang sembarang. Nakanre tommi injo kanre, nacalla tommi injo, battu bella kodong aganna battu toja kare, "Hi, tenanna serasi injo mange jappa." Kana cini' sai, kana ngapa cini', cini' dede, kare de, de comuna bainenna, de kodong rosona bura'nenna. Sambarang tonna pusing. Nakana kan nasiku katemo kana kammanjo passami toroso bura'ne penting kassaji. Daripada ko lompo tinggi bura'ne tapi dodommi. Ada passami ko dodong tau bura'ne penting madonaji. Padahal sekarang manna dodong napakinta. Ibu ya, yang kita kisah marah pusing nih. Ah, hikmah. Nah, siapa tau mate? Jaisa. Daeng Jaisa. Jadi sar. Daeng Jaisa. Daeng Jaisa di. Daeng Jaisa ini tau baji' mate. Apa nakana Allah Ta'ala? Quran menjelaskan kepada kita di Quran surah Saffat ayat 30. Nakana Allah Ta'ala, "Innalladzina qalu rabbunallah." Oh, malaeka', cini' sai iamintu atangku ri kanaya Daeng Jaisa wattunna tallasa' nakana Allah Ta'ala karaenna. Tsumma istaqamu, atto'do' puli ilalang agamaya, bajiki ampe-ampena paranna rupa tau, napabajiki tongi ibadana mae ri nakke. Nakana Allah Ta'ala siagang malaekaka, "O malaeka', alle pinaungi Daeng Jaisa ampa'bu'buki nyawana anjo alloa." Tatanazzalu alaihimul malaika, namanaummi malaekaka mae ri dallekana Daeng Jaisa, ampakkana malakul maut, "O Daeng Jaisa, lakubu'bu'mi nyawanu inne alloa." Apa kodong nakana Daeng Jaisa, ko tau tappa', nakana, "Sallo mako kutayang malaeka', siap ma' ero' ma' ribu'bu' nyawaku, tapi nia' kodong pakkuta'nangangku malaeka'. Punna tena massalang ri linoa, tekammi salang pappidalle'na anakku, mintungku, cucu-cucungku, bija-bijangku, tekamma ngasemmi salang kodong pappidalle'na nasarea Allata'ala." Nakana malaekaka, "O Daeng Jaisa, nia' pappasanna Allata'ala." Apa nakana Allata'ala malaeka'? Nakana Allata'ala, "Alla takhafu wa la tahzanu." Teaki' malla'-mallakki, tea tongki' rangga selai ri kanaya pappidalle'na ana'-anatta, mintu-mintunta, cucu-cucunta, siagang bija kamanakanta, Allata'ala sareang ngaseng pappidalle'na ilalang tallasa'na. Mulaimi kodong baji' pakkasia'na Daeng Jaisa. Wattunna ero'mi kodong dibu'bu' nyawana, nakanamo malaekaka, "O Daeng Jaisa, alle cini' janjang dallekannu, dallekang matannu." Wattunna nacini', nakanamo kodong malaekaka, "Wa absyiru bil jannah, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Antama' mako mae ri suruga, suruga najanjiangki Allah Ta'ala. Bajiki pakkasia'na Daeng Jaisa wattunna dibu'bu' nyawana kodong, atta'muri-muri wattunna kodong a'lampa. Ikatte aseng ngarruki, tapi Daeng Jaisa ta'muri-muri. Ngapa kulle ta'muri? Ka nipaccinikangi suruga dallekang matanna. Iaminne tau bajika mate, Bapak Ibu. Punna bajiki ampe-ampeta, baji' tongi ibadata mae ri Karaeng Allata'ala, insya Allah napaccinikanki suruga Allata'ala dallekanta. Iaminjo saba' nakana taua, "Ustaz, kukana nakke punna tau mate, Pak Ustaz, injo sakaratul maut kapa'risiki." Iya, pa'risiki. Tapi nia' taua tena disare kapa'risang, apa nakkulle ka bajiki ibadana. Iaminjo nakana Quran surah Saffat, dipaccinikanki suruga. Nakana, "Tapi nia' tong, Ustaz, rampi ballakku deh, sanna' kodong rajinna mae sambayang panitia masigi, Ustaz. Lima wattu tale'baki napela sambayangna mae ri masiga, pole ri masigi narrasiki kodong wattunna sambayang. Tapi wattunna mate, Pak Ustaz, sessana mate. A'gio'-gio' limanna, a'dakka-dakkai bangkenna kodong, nyempa-nyempaki kucing bangkenna kodong, sessana ero' mate." Kupau injo taua, teaki kana-kana kammanjo kana sessa tau matea punna tau baji' ibadana. Boleh jadi kodong memang diciniki kodi carana mate, tapi ia baji' pakkasia'na. Boleh jadi nakanamo Allata'ala, "Tama'mo lalang suruga," nacini'mi suruga ia. Tapi nakana Allata'ala, "Tea kodong tamaki, ka tenapa numate." Iaminjo nakanja'-kanjara' limanna. Naiki limanna, naiki bangkenna. Nakana, "Nia' injo taua sessa tena nasambayang, tapi baji'na carana mate." Kada cocokmi bajiki carana mate, tapi teako kare-kare bajiki, lebih baji daripada tau sambayang, tena kamma injo. Injo tenaya sambayang, mungkin kapang langsungji kapang nipamate. Tekamma tena jai gio'na, punna le'baki nisikko' burasa' siagang malaekaka, apa niangkakang palu-palu. Nakana malaeka' mauka, nakana, "Jai gio'nu, jai gio'nu." Tuturu pole, terpaksa sannangi naung. Passarai. Iaminjo tena jai gio'na. Makanya Makanya teanjo tanda-tandana. Tanda-tanda orang meninggal dunia, kulle le'ba' maki' mate. Makanya nakana Nabita, nia' tau ta'muri-muri. Nia' tong biasa kodong assulu' je'ne' matanna ri matanna anrinni biasa ngarruki di ujung kelopak matanya dia mengeluarkan air mata. Maka talua nakana Nabita, "Al-mu'minul mauta min waraqil jabin." Assulu'-sulu' songoka battu ri abanna tembus daripada alisnya. Iaminjo tau bajika mate. Punna nia' tau kammanjo carana mate, ikatte tau tallasaka, lampaki timporo, nia' tanda-tanda kammanjo dicini', a'doa maki. Apa doanya, Pak Ustaz? Baca dalam atinta, "Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnil khatimah. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah." Ianjo mesti didoakan, oh, Karaeng Daeng Jaisa dalam keadaan husnul khotimah. Semoga inakke salamatiku tong dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Poso. Sas painung arongku. Pakkana karro-karrokku. Iya. Hajia lagi pilangngeri na bambang, bussa. Tapi insya Allah kalau pergi ki umrah beli ki kipas Arab di. Ada itu kipas Arab dijual. Satu kali kibeli tidak akan pernah habis, tidak pernah akan rusak. Nakana lampai umroh, nakana, "Kipas Arab, kipas Arab, siapa yang beli kipas ini tidak akan pernah rusak sampai tak mati." Nah, injo tau umraya korang tau 20, ta'paji. Mena balli. Tena mena ta' naballi, le'baki diballi, maeng ri hotel kana kipas-kipas. Na pesta ngaja na kipas, ita lappasaki battu ri kipas, na panraki. Mae protes mae anjo ri tau Arab, karena kau paballe-balle kau jadi Arab kau. Nukana tena bedeng panra puro dikipaski, tena panra sikali ji diballi. Nakana tau Arab ka, "Bagaimana carata dulu, Ibu Haji, carana memake itu kipas ka?" Karena begini toh, oh, kipas Arab tidak begitu, Ibu Haji. Kalau kipas Arab ini tanganta dikasih diam, kallonta goyang-goyang. Jadi insya Allah tidak akan habis yang namanya rusak, anuta, tidak rusak kipasta, kallonta yang kocak. Artinya apa? Sannangi bambanga. Nah, lanjut. Ustaz, nakke kodong ero' tonja kodong mate kamma tonji Jaisa, jai salang hadiriki Pak Ustaz, jai Ustaz sang hadiriki, nia' toi Pak De, nia' toi Ibu Dewan, nia' aseng kodong pemerintahan, nia' aseng, insya Allah. Tekamma mo carana pot, pabajikki tallasaka, pabajikki ri kanaya ibadata, se'remo dierang motere'. Ia menderang mote. Apa injo Pak Ustaz mesti kita pelihara? Tena kuajariki, tena kuguruiki. Nakana Nabita, "Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah hayyun mawjud. La ilaha illallah hayyun ma'bud. La ilaha illallah hayyun baqul ladzi la yamut. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kikatutui anne kalimat la ilaha illallah. Kikatutui laloi kodong, minimal tekamma carana ibaca, Pak Ustaz. Le'ba'ta sinampe' sambayang subuh, sinampe' ri subua, teaki pindah ri tampatta sebelum kita mengucapkan kalimat la ilaha illallah sebanyak 100 kali. Ampale'ba' injo doaki sangala tana, niaki, oh Karaeng, kupakkaramulai kodong alloku dengan mengucapkan 100 kali kalimat la ilaha illallah. Semoga sallang punna eroka mate kodong Karaeng, kulle tonja akkanangi ri kanaya kananna la ilaha illallah. Kana-kana sahabat Nabita, punna nia' tau mate sesuai dengan hobi dan kebiasaannya. Yamutu abdu ala ma ya'isyu alaihi. Kematian seorang hamba itu tergantung daripada hobi dan kebiasaannya. Punna hobita biasata kalimat la ilaha illallah, tidak menutup kemungkinan kematianta mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Bahkan dalam hidup kita, Bapak Ibu, apa rigaukang, apa rijama, tetap terus berzikir kepada Allah Ta'ala. Tena la'busu'na zikkiritta, iamine ma'nana ayatka, "Alladzina yadzkurunallaha qiyama wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. tadzakkar." Itulah orang yang beriman yang senantiasa mengingat kepadaku, kata Allah Ta'ala. Wattunna mempo-mempo, ingaki. Wattunna jappa-jappa, kaingaki siagang nakke. Wattunna dalam keadaan berbaring-baringnya, dalam keadaan mereka mengingat kepadaku. Iami nikana sikkiri tamatappuka. Mesti zikirta diperbaiki. Bahkan apapun yang kita lakukan, apapun yang kita kerjakan, iringi dengan kalimat la ilaha illallah. Angngotoki, a'motorki atau sapedaki, la ilaha illallah. Eroki lampa ri panjamanta, la ilaha illallah. Insya Allah menjadi pahala besar di sisi Allah Ta'ala karena mulutta tidak pernah kering mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Ikatte kodong amma-amma kan? Ri balla' jaki', tekamma carana puasa eroki gappa pahala jai. Ikatte ri ballaka paeng punna ri karang jama-jama tonjaki, a'barra'-barrasiki, gio-gio limanta, gio tong bawata. La ilaha illallah. La ilaha illallah. A'bissa panneki, Bu, a'bissa panneki, a'busa limanta, busa tong bawata. La ilaha illallah. Teki busa bawata, busa tong limanta, busa tong bawata pote-pote. Susana mamo ri ballaka punna tena bisa panne, tena mo namangkasa pannea. Teki pote-potei, kodi langngere. La ilaha illallah. Appallu-palluki, ini paling baji' punna pallu-palluki. Iaminjo saba' tau riolota kodong cara'de' aseng ana'-ana'na kana ngapai. Ianjo kodong anua tau riolota punna pallu-pallu biasa salawaki. Nampai napallu berasanna, nampai kodong nabissai berasanna, nakana, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad." Oh, Karaeng, pakahallalaki beras kalau kukanre, hallala aseng sai sikuntu sibattu balla'. Yo, baji'na. Napanaiki kodong di kompor kanunna atau di pamangganna. Apa nakana? "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad." Oh, Karaeng, pakalu'muki inne kodong atinna kodong keluargaku. Kamma tongi inne lu'mu'na kodong berasaka anjari kanre sinampe'. Yo, nagarumi kodong kanrena biasa tena mari bawana sikkiri. Kamma tongi kodong tawafki. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Apapun yang dimasak sama orang tua duluta pasti a'barakkaki, karena ngapai? Seng kana-kananna kalimat sikkiri, kalimat thayyibah yang keluar dari mulutnya. Makanya kanre nakanre kodong ana'-ana', barakkaki, kanre nakanre kodong su'bura'nenna, barakkaki, karena sikkiriki. Injo tau toa riolo. Tau toa kamma-kamma takkaluppai kelong-kelonna. Naparinna kodong komporna, napanaiki komporna, appali berasa, apa nagaru, apa te salawat, te sikkiri, te ngaji, apa nakana? Ada setang, ada setang. Kasosokangi anatta. Jai to kamma anjo, kana sikkiriki takaluppai. Anyanggaraki sana, kana sikkiriki nakaluppai, apa nakana? Emang lagi manja, lagi pengen dimanja. Emang lagi cantik, tapi bukan sok cantik. Eh, cikidadat, cikidadat. Goyang mate, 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 jangang. Pantasan mate, mate, jangang ngaseng cucunta. Cekkelong mang. Ada begitu. Eroki butti kamma-kamma anaka, tena mate-mate jangang, perlu dikutanai. Mau kau ke mana, Nak? Apa jawaban? Kamu nanya. Mau ke mana, Nak? Kamu bertanya-tanya. Kukatto'mi. Makanya tabe', la ilaha illallah. Terakhir, terakhir tojeng. Ka'doro tojeng, makro tojeng. Minro paccinikku tojeng. Bila punna ri Maros. Terakhir tabe'. Ini yang menjadi hikmah bagi kita ini yang bisa kita bawa pulang. Pilangngeri kubacaiki Kitabul Qiyamah. Iami kodong eranna matea, terutama kepada seluruh anak-anaknya, keluarga besarnya almarhum.